Goodemorjes. Wieren een poa sea scheene pausende Leeda fa daut Thema fa vondoag zemorjes. Dankscheen fa de Leeda sinjen. Daut es werkjlich een scheena Morjen. Ekj finn, doa besonda aun dit Leet denkjen, daut latste, waut wie sinjen deeden, Gott siene Jnod es vondoag noch. Wie haben vondoag noch Jeläajenheit am auntonämen. Vondoag es noch de Dach von Gott siene Jnod. Un wan wie denkjen dan aun reed sennen fa Jesus sien Wadakomen, dan, je dolla aun doaraun denkjen, daut je diera es de Jnod fa am, nich? Daut Gott ons de Jnod schenkjen deit. Mie es et enne Wäaj sea väl wieet. Mie es et een sea scheena Morjes, wan ekj zemorjes oppstonen deed un säd: "Vondoag es noch de Dach von Jnod. Vondoag haben noch de Sinda sikj Tiet toom bekjieren. Vondoag haben see noch de Jeläajenheit, wan see noch nich reed sent." Ekj well waut Varschen läsen en Matäus 24 ieescht, bie de 40. Varsch aunfangen. Un een bät een Biespel jäwen, aus ekj daut äwaläsen doo, dit rät hia von, wan see twee Mana opp de Stap schaufen, ooda wan twee Frues Hauntmäl molen doonen. Oba vondoag dän Dach hia en Kanada, wua veleicht sennen, wan twee Oabeida wieren, waut en de Fabrikj schaufen deeden. Veleicht sent see bie een Welding Shop, veleicht doonen see doa breisen. Un aule Dach, dee schaufen toop, foaren emma no de Oabeit, un eena haft sikj bekjieet un de aundra nich. Un dee schaufen toop un dan kunn veleicht eent von twee Wäaj, waut veleicht wudd passieren. De eena, waut bekjieet es, dee woagt sikj nich mettodeelen, waut Jesus fa am jedonen haft. Un dee schaufen aule Dach toop un am drekjt et aum Hoat, daut de aundra sikj nich bekjieet haft, oba hee woagt sikj nich väl to sajen. Un opp eemol een Dach, dan es dis eena, waut bekjieet es, nopp jenomen, de aundra blift doa stonen. Es krakjt soon Dach es jeweenlich, daut de Sonn, dee schient aum Morjes un stonen see opp un foaren no de Oabeit un de Maun, waut sikj bekjieet haud, opp eemol es dee wajch. Un de Maun, waut sikj nich bekjieet haud, dee biem Breisen opp eemol kjikjt hee opp un es sien Partner wajch. Un doa läsen wie von, wan de 40. Varsch, dan sajcht et, doa wieren twee Mana, dee opp de Stap sent. Eena woat aunjenomen woaren un de aundra woat trigjbliewen. Un hia wudd ekj kjennen sajen, twee Mana, waut doa en de Schmäd haben jeschauft, ooda en de Welding Shop. Un ekj jleew, daut es wichtich, wan wie ons een kjlien bät dolla doonen personal moaken, daut daut, wua wie vondoag sent. Väl von ons haben opp de Stap jeschauft, oba väl von ons doonen nich mea. Wie doonen en de Fabrikj schaufen ooda en Shops ooda soo, en de Schmäd. Un wan wie doa een bät aun denkjen, dan haben wie een Partner veleicht, waut met ons toop schaufen deit, wua wie sent, un haft sikj nich bekjieet. Hab wie soont bejäajent en ons Oabeitsläwen. Daut wie haben, wie weeten, wie haben ons bekjieet, wie haben ons Jesus aunjenomen aus ons perseenlicha Heilaunt, oba wie weeten om eene Persoon, met wäm wie toop schaufen doonen, waut nich haft. Un een Dach plötzlich, wan Jesus woat sajen, aul de Sienje sellen oppjenomen woaren, dan woaren dee trigjbliewen. Un waut es de Uasoak, wuarom dee jane trigjbliewen? Dan veleicht es an daut jesajcht worden, meist aule Dach, daut et meist äakjlich woat aul. Sajen, oh, nu kjemt dise Persoon wada aun un well von Jesus räden, un dan soo schwind äare Uaren toostoppen, daut see nich brucken horchen. Veleicht es et dän Wajch, dee woat jesajcht un woat jesajcht un metjedeelt un dee nämen daut bloos nich aun un een Dach dan es eene Persoon wajch un dee eene, waut nich horchen wull, es dee jebläwen. Un dän Dach dan woat et, wan een jesajcht es worden un hee haft nich aunjenomen, dan woat dän Dach noch schwoa sennen, dan woat hee veleicht nich soo confused sennen aus de aundra, waut et nich jehieet haft. Waut veleicht see denkjen, ekj haud too väl Jeläajenheit, dee säd mie daut too väl, un ekj wull nuscht von hieren, daut es werkjlich woa, daut es werkjlich soo, waut hee mie jesajcht haft. Ooda veleicht sent uk, veleicht krakjt dise twee Persoonen, waut toop schaufen doonen en de Schmäd. Veleicht sent see Frind jeworden äwa de Joaren un bät daut see väl toop doonen un de Frues jlikjen foaken toop to backen. Haben see Mäl, nämen see rut un see brucken et nich selfst fein moaken, wäajen wie kjennen ons daut aul foadich kjeepen vondoag, oba veleicht komen see foaken toop un doonen toop backen, daut see nich auleen brucken. Veleicht sent daut de Tiet auleen tus, waut veleicht een Elren, see wellen met äare Frind toop. Un du kjrichst soo, de eene Fru veleicht woagt see sikj nich mettodeelen met de aundre, waut Jesus noch nich haft aunjenomen. Un dee dan oba väl toop un opp eemol een Dach, dan es de eene, waut Jesus haft aunjenomen, es oppjenomen worden. Daut es en 41. Varsch, sajcht, twee Frues woaren met de Haunt Mäl molen. Eene woat aunjenomen woaren, de aundre woat trigjbliewen. Un eene woat trigjbliewen. Wie foaken, wie denkjen aun soone Jeschichten aus dit un wie denkjen soo, jo, daut, un ekj weet nich, woo daut bie junt, bie mie, daut emma, ekj kjrie een bät een Bilt em Kopp. Ieescht emol, aus dee, jo, to Jesus siene Tiet, twee Mana, waut dee wieren, haben opp de Stap jeschauft. Un dee wieren, haben met soone groote oole Hacken gonen, proowen de Flakj reed to moaken un soo. Veleicht kjrie ekj een bät een Bilt em Kopp, woo daut mucht jeloten haben. Un dan es de Jeschicht noch wiet auf von ons. Foaken es daut nich personal. Wie denkjen soo, jo, doa woat veleicht soo ooda soo veleicht passieren, oba wan wie denkjen dan, wan wie hia sent enne Schmäd schaufen, dan es et personal. Wäa met mie toop schaufen deit. Haft dee Jesus aunjenomen ooda nich? Ooda hab ekj mien Fliet jedonen, hab ekj to an vetalt doavon? Ooda wan de twee Frues, waut doa toop, veleicht lenjd toop to backen, veleicht sent see lang mol goode Frind jewast un eena haft aul fa eene Tiet lang Jesus aunjenomen un de aundre haft noch nich. Un enne Städ daut dise Frintschoft wellen sennen, onjemaklich to moaken ooda awkward ooda soo. Jo, dan räd wie leewa nich von, wie wellen leewa nich von räden von Jesus, wäajen wie sent sea goode Frind, wie wellen daut soo hoolen. Un opp eemol plötzlich een Dach, dan es dee, waut sikj bekjieet haft, es wajch. Un de aundre blift doa dan stonen auleen. Un de 42. Varsch, dee sajcht: Woakt, wiels jie weeten nich, woon Dach jun Herr komen woat. Dit oba sell jie weeten: Wan de Huswieet jewist haud, to woone Stund en de Nacht de Stäla komen wudd, dan wudd hee jewoakt haben un nich loten, un nich loten en sien Hus nenbräakjen. Doawäajen motten jie reed sennen, wiels de Menschensän kjemt to eene Stund, wan jie nich doamet räakjnen. See, foaken wie denkjen aun, veleicht denkj wie, veleicht haben wie ons eene groote Persoon en ons Kopp, met wäm wie toop schaufen ooda goot kjanen, wäa nich haft Jesus aunjenomen. Wie denkjen soo, jo, näakjstet Mol woa ekj. Näakjstet Mol, wan wie ons bejäajnen woaren bie de Oabeit ooda waut emma, dan woa ekj doavon räden, wäajen mie drekjt daut aul aum Hoat, ekj saul, un jo, dan woa ekj. Un een Dach, daut sajcht, wie weeten nich, waut fa een Dach de Herr komen woat. Soo, wan wie daut nich vondoag ooda morjen, es veleicht to lot. Wie weeten nich, wanea de Herr kjemt. Meist krakjt deeselwje Jeschicht kjenn wie läsen en Lukas 17. Bloos doa moakt et noch een kjlien bät dolla daut ut, veleicht een bät mea Details doabie. Soo, Lukas 17, bie de 22. Varsch fangt hee aun. Doa sajcht hee: Dan säd hee to siene Jinja: Doa woat eene Tiet komen, daut jie junt woaren wenschen, eenen von dän Menschensän siene Doag to seenen, oba woaren dee nich seenen. Un see woaren to junt sajen: Kjikjt hia, kjikjt doa, oba got nich met doano to kjikjen. Wiels, un hia rät hee von, wan de Menschen woaren proowen, daut wie väl jehieet haben, sajen: Oh, Jesus es jekomen, dee es nu en California, ooda dee es nu en Belize, ooda wua emma. Un hia fa een Frotsche Norechten es daut: Oh, Jesus es aul jekomen, dee helt sikj hia bie dise Städ opp. Hee sajcht, wan de Menschen sajen: Kjikjt hia, ooda kjikjt doa, un got doa nich han, wiels de Menschensän, dee woat en sienen Dach soo sennen aus een Blitz, dee äwa aules dacht, waut unja dän Himmel es. Daut woat nich gonen to mistaken, woa wie nich kjennen denkjen: Oh, es et ooda es et nich. Veleicht saul ekj von kjikjen, aus Jesus werkjlich doa opp jane Städ es. Daut sajcht, kjikj die nich, ooda denkj die nich aun, waut die nich mea han, wäajen wan dee komen, woat et een Blitz, dan woat et rein, aulewäajen de gaunze Welt, woat et toojlikj aunwoaren, waut doa passieren deit. Woat nich bloos eene special Grupp sennen, irjentwua, wua woat sajen: Oh, wie haben et hia utjefungen, dit es wua et werkjlich stonen deit. Woat uk dän Wajch sennen, waut fa jieda Mensch krakjt äwareen to deeselwje Tiet passieren. Un hee sajcht: Oba hee mott ieescht noch väl lieden un von dise Generation veschmäten woaren. Un soo aus daut Noah siene Tiet wia, soo woat et uk en dän Menschensän sienen Dach sennen. De Menschen eeten un drunken, befrieden sikj. Bat aun dän Dach, aus Noah en daut Schepp nenjinkj un daut Wota kjeem un aulem ombrocht. Sajcht hee, en Lot siene Doag wia et krakjt soo. De Menschen eeten un drunken un koften un vekoften un plaunten un buden. Oba aun dän Dach, aus Lot Sodom veleet, räajend daut Fia un Schwäwelblitz vom Himmel un brocht aulem om. Un dise beid Vejlikjnisse sajcht hee, wäajen daut wie nich woaren confused sennen, aus et jekomen es, ooda aus et aul verbie es, ooda nich. Hee sajcht, jrod soo woat et uk dän Dach sennen, wan de Menschensän woat vondoag komen. Dan sajcht hee, wäa aun dän Dach oppem Husdak es un siene Sachen bennen haft, saul nich raufgonen, dee to holen. Un wäa opp de Stap es, saul nich no irjentwaut trigjgonen. Un sajcht, denkjt aun Lot siene Fru. See proowd, see wull trigjkjikjen, see wull trigjgonen un waut met ar passieren deed. Dan sajcht et em 33. Varsch, sajcht et, wäa sien Läwen prooft to hoolen, woat daut velieren. Un wäa sien Läwen veliest, dee woat daut hoolen. Dise Varsch, daut es, fa mie wia et lang emma noch confusing, ekj kunn et nich vestonen, wuarom es et oajch, wan ekj mien Läwen well proowen to hoolen, ooda wuarom woa ekj daut dan velieren, ooda wan ekj daut ieescht veloaren hab, woo woa ekj daut dan kjennen hoolen? Oba de Tiet, waut wie haben opp dit Läwen, ooda opp dise Ieed, de Tiet, waut wie haben, spenden wie de Tiet bloos fa ekj un fa mie un ekj well doonen, waut ekj well un waut mie interessieet? Well ekj mien Läwen soo rannen aus ekj well? Well ekj mien Läwen hoolen bie daut, waut mie scheen jeit? Ooda well ekj mien Läwen hanjäwen gaunz no Gott, gaunz fa am läwen un am deenen? Wan wie ons Läwen woaren gaunz hanjäwen, haben wie ons Läwen oppjejäft, haben wie daut velest, daut wie nich mea fa ons selfst läwen doonen. Un wan wie daut doonen, dan woa wie daut hoolen, dan woa wie eewich läwen. Oba wan wie hia soo opp dise Welt proowen, bloos fa ons selfst un aules, waut ons scheen jeit, ooda waut ons jankat, un to de Tiet, waut ons daut jankat, de Enj doavon, dan woa wie daut velieren. Dan sajcht hee hia en de 34. Varsch, sajcht, ekj saj junt, en dee Nacht woaren twee en een Bad sennen, un eena woat jenomen woaren, un eena woat trigjbliewen. Un dan sajcht hee wada von de Frues, de näakjste Varsch sajcht, twee Frues woaren toop Jeträajd molen, eena woat jenomen woaren, de aundre woat trigjbliewen. Un dan noch twee Mana, dee opp de Stap sent, eena woat jenomen woaren un eena woat trigjbliewen. See, dit Bilt, daut jeft eenem von dee dree Varsch, es een bät to seenen, daut woat opp de gaunze Welt krakjt deeselwje Tiet passieren, wäajen wie sent hia soo nu opp, wie sent nich em Bad. Dit es nu aul äwa Dach, nu es et de Tiet opptostonen, hia sent wie aul vondoag, un wan et een jeweenlicha Oabeitsdach wia, de mieeschte von ons wudden aul een Stekj jeschauft haben. Oba daut sajcht hia, twee woaren em Bad sennen, krakjt to dee Tiet. Soo, een aundre Kaunt Welt, ooda wua mau daut Nacht es, nich? Dee schlopen see, doa woaren twee Stekj, waut doa woaren toop schlopen en daut selwje Bad, un eena woat jenomen, un de aundre woat trigjbliewen. Un aun de aundre Kaunt Welt woaren twee toop schaufen, eena woat jenomen, eena trigjbliewen. Daut woat äwa de gaunze Welt, krakjt äwa een, soo aus een Blitz passieren, waut kjeena kaun mistaken sajen, oh, you know, dee woaren wachten bat de, wie sent 6 Stunden hinja jane Kaunt Welt, soo woaren wachten bat de Tiet es, bat hia es, woat hia veleicht uk passieren, oba, no, daut woat krakjt to deeselwje Tiet, gaunz rom de Welt. Un doawäajen freit eena daut, wan eena zemorjes oppstonen deit, un kaun sennen, daut es noch een frescha Dach von Jnod. Wan eena weet, ekj jleew, jieda von ons kaun sikj veleicht nenloten, eene Persoon ooda een poa, ooda veleicht uk mea, wäa eena kjant, dee perseenlich wia, nich Jesus haft aunjenomen. Wan eena doaraun denkjen deit, wan dit es waut passieren, daut de Welt enjlich hia es, fa aul dee, waut nich Jesus haben aunjenomen, daut woat eene sea schrakjliche Tiet sennen. Un nu hab wie noch een Dach, vondoag es noch de Dach von Jnod, waut wie kjennen metdeelen un noch Warnungen jäwen. Ekj well trigj woaren no Matäus, nu bloos en daut 25. Kapitel gonen, woa wie bie de ieeschte Varsch doa aunfangen. Hia rät hee wada wieda noch mea Jlikjnisse. Un see, hia es et, hia jeft ons noch een Bilt. Hia rät hee von de 10 Mejales, waut no dän Briegaum luaren. Un hia sent 10 Persoonen, waut aula toop opp deeselwje Städ sent. Dee weeten aula krakjt deeselwje Norecht. Dee weeten, daut de Briegaum kjemt. Un see sent aula to a point, haben see sikj aula reed jemoakt doafäa. Dee sent aula opp deeselwje Städ, dee luaren aula. Oba mau de Halft von dee haben et iernst jenomen jenuach, daut see sikj haben gaunz reed jemoakt doafäa. Dee haben, veleicht haben see en äa Kopp sikj jedocht, ah, ekj hab noch Tiet, Eel es noch een Deel, bruck daut nich mea goot noseenen. Un dan, wan de Norecht derchkjemt, daut de Briegaum es bat doa, un dan fief von dee vefieren sikj wäajen, see haben äwahaupt kjeene Eel, see sent nich reed fa dän. Un de aundre fief, dee sent. Foaken hab wie mank ons aus aus plautdietsche Menschen, wie haben uk foaken sea soone Ideas veleicht jekjräajen, daut ekj, jo, ekj weet daut jeft von Gott, ekj weet daut jeft sien Sän Jesus, wäa fa mie jestorwen es, ekj kaun daut vestonen, daut es aula soo, de Schreft sajcht daut. Un daut sajcht uk, daut wan ekj am woa aunnämen, daut ekj dan woa jerat sennen. Un daut, jo, veleicht kaun ekj daut nich gaunz bejriepen, oba ekj weet, daut sajcht soont. Oba ekj woa wachten, wäajen noch daut ekj waut mie scheen jeit. Un wan ekj ieescht eemol woa Jesus aunnämen, dan woat mien Läwen soo to sajen äwa sennen, kaun ekj nuscht von mie haben, soo ekj woa daut nu doonen. Un sajen, ekj wensch mie dan de Krankenbad. You know, wan ekj ieescht woa oolt jenuach sennen, daut ekj woa reed sennen toom stoawen, daut Gott mie well nämen, dan ieescht noch eene Tiet lang krank lijen, daut es een jewenschte Krankenbad, sajen see, un doa woa ekj mie dan noch bekjieren. You know, wan ekj doaraun denkj, daut moakt mie bloos sea trurich. Daut doa wäa sikj daut Krankenbad wenschen deit, bloos daut see dan sikj noch kjennen bekjieren. Wäajen, wua es daut Loon, ooda wua es de Kroon, wua es dien Läwen jewast? Waut hast aules beläft fa die selfst ooda fa Gott? Wan wie dän Wajch nu kjikjen, daut wie ons een Krankenbad wenschen, dan wie ons, wäajen doano aules sennen äwa rein to moaken, dan hab wie soo to sajen, daut Schepp jemist. Hab wie nich kunt vestonen, waut daut meenen deed, wan wie ons bekjieren, wan wie ons Jesus aunnämen aus ons perseenlicha Rada. Un sea foaken, daut jäwen väle, waut daut Krankenbad, wäa daut noch kjrieen, daut see doa noch Tiet haben, sikj doa to bekjieren. Un Gott nemt dän doawäajen aun. Wan see wachten bat dan, om sikj bekjieren, bat de 11. Stund, Jesus woat nich sajen, nä, du kaust nich nenkomen. Oba wäm es aul daut Krankenbad vesproaken? Wäa woat daut kjrieen? Wäa von ons wudd nu de Haunt opphäwen un sajen, jo, ekj weet, ekj kjrie daut, ekj lua bat dan? Es nich een von ons, nich? Wie watchten een kortet Video hia Friedachs owes met de Mana toop un daut wia von never nich oppjäwen. Foaken feel wie ons soo, wan wie ieescht haben Fäla jemoakt, dan, oh, dan saul wie ons doa sennen, daut es nich fa mie, ekj kaun daut enne Welt nich, ekj woa bloos toochloten. Oba soo lang aus wie Odem haben, soo lang aus wie ons Hoat noch klappren deit, wie haben Tiet om ons bekjieren, oba daut es de Maun sajen, daut jieda, Gott haft eene sea besondre Oabeit fa jieda een von ons. Un wan du noch Odem holen kaust, wan dien Hoat noch gonen deit, dan es Gott noch nich foadich met die. Dan haft hee noch eene Oabeit fa die to doonen. Wan du hia noch best, wan du noch läwen deist, vondoag, Gott haft eene Oabeit fa die. Hee well nich haben, du saust wachten bat dien Krankenbad, om die bekjieren. Hee well nich haben, du saust wachten bat du jleefst, daut du reed best doafäa, met dien oolet Läwen tooch to loten ooda soo. Hee well nich haben, daut du daut saust doonen. Hee haft, wan du noch vondoag Odem holen deist, haft hee vondoag noch eene Oabeit fa die. Un daut es bäta vondoag auntofangen, fa am to läwen, aus wachten bat eena een Dach woat oppwakjen un dan es veleicht wua jie en Hydropol jefoaren ooda en eenem sien Schlop jestorwen, ooda wäa weet, daut jeft soo väl veschiedne Wäaj, waut Menschen hia von daut Läwen, ooda von dise Welt woat wajchjenomen. Nich een von ons weet daut, aus wie woaren dee Tiet haben, jrod ver däm Stoawen. Ekj docht ieescht emol soo bie kjlien, ekj haud de Varsch mol jehieet, Gott sei mir Sinda jnädich. Daut ekj säd, ah, daut jrod woa ekj sajen, jrod aus ekj doot sie. You know, wan ekj eent von Accident hab ooda soo, woa ekj schwind de Varsch sajen. Oba ekj haud eemol een Accident, daut wia nich een serious Accident, oba daut wia 6 Joa trigj. Un ekj kunn sajen, daut wia daut latste Dinkj, waut ekj denkjen deed dan jrod. You know, ekj wudd haben kunt, wan een kjlien bät aundasch wia jewast, ekj wudd haben kunt veleicht mien Läwen doa velieren, oba daut es nich passieren, daut wia nich soo, nich soo groff jeworden, oba dee Varsch, waut ekj mie emma vefäajen, waut ekj veschwinden wull sajen, ah, ekj wudd irjentwaut beläwen, daut deed nich. Om sien Vestaunt es gaunz sest, wua wie, un hee sitt hia, kjamft waut un bloos, un hee vefieet sikj un hee helt sikj faust. Like, waut doa dan jrod derch sien Kopp gonen deed, ekj weet nich mea, kaun nich mea sajen, waut es derchjegonen, oba daut wia nich daut. Wan ekj doa haud dan jrod soo to Doot komen, krakjt to dee Tiet, dan, ekj weet nich, wua ekj wudd sennen jewast. Daut sent nu aul waut Joaren trigj, oba ons opp irjentwaut veloten, daut es sea foolish, sea, sea onkluak, wan ekj soo sajen. Gott haft ons daut Rezept jejäft, woo wie ons kjennen hanjäwen, woo hee ons aunnämen deit, wan wie ons bekjieren doonen. Un daut deit hee vondoag fa jiedrem een, waut noch Loft holen kaun, waut noch Odem haft. Wie derwen nich luren fa een Krankenbad. Wie derwen nich luren, bat ons ieescht daut Läwen en Elend es, waut wie nu haben, ons oolet Läwen, wäajen ekj kaun junt sajen, daut wia eent von de Dinja, waut mie dan trigjhoolen deed von de Tiet, wäajen Docht soo, oh, wan ekj woa Jesus aunnämen un Christ sennen, dan kaun ekj kjeen Fun mea haben, dan kaun ekj nich dit ooda daut ooda jant doonen. Un daut wia mie dan noch schod un ekj wull dan noch nich. Un aus ekj ieescht bat doa kjeem, daut Gott miene Uagen opmoaken deed, daut ekj werkjlich kunn seenen, waut daut meent, bekjieren. Aus ekj mie dan ieescht bekjieet haud, ekj mott sajen, dan funk mien Läwen aun. Dan hab ekj goode Frind jemoakt, goode Famielje, Kjoakjenfamielje un soo wieda. Dan haft mien Läwen werkjlich aunjefongen scheen to gonen. Wäajen ver däm dan aule Nacht, wan eena schlopen jinkj, dan duad eena, okay, irjent Gott dise Nacht kjeem. Ekj sie nich reed, waut dan? Un dan, morjen woa ekj bäta, morjen woa ekj bäta. Un schwind soone Oppwakjen deed, daut wia lang wajch von däm siene Jedanken. Okay, nu woa ekj schwind met Äten schaufen foaren, ooda waut emma daut es. Un nu, wan eena sikj ieescht bekjieet haft un eena well schlopen gonen, dan denkjt soo, dank Gott fa de Radunk, nich? Bloos, eena kaun bloos nich jenuach Wieed brucken, om uttospräakjen, werkjlich, woo dankboa eena es fa daut Gott eenem perseenlich haft jerat. Wan jie weeten, wan wie Matäus 25, de ieeschte Varsch, wua wie de ieeschte Varsch äwaläsen, doa sajcht et, dan es daut Himmelrikj nu uk met 10 Mejales to vejlikjen, dee äare Laumpen neemen un jinjen rut, däm Briegaum entjäajen to gonen. Fief von dee wieren kluak un fief wieren nich kluak. De fief Kluake neemen buta äare Laumpen uk noch eene Kruck Eelj met. De aundre fief oba, dee wieren nich kluak jenuach, Eelj mettonämen fa äare Laumpen. Aus de Briegaum no sikj luren leet, worden see aula schleeprich un schleepen en. Oba medden de Nacht wia met eemol een Jeschrei: De Briegaum kjemt, komt am entjäajen. Dan stunden de Junkfrues aule 10 opp un putzten äare Laumpen, daut Bät, waut doa rut kjemt, waut aunstekjen, daut schwind bät betrimmen, soo daut daut wudd fresch wada fein brennen. Sajcht hee, un dan säden de Onkluake to de Kluake: Jeff ons waut von june Eelj, wiels onse Laumpen gonen ut. Oba de Kluake säden to an: Fa ons aula rieekjt et nich too. Got leewa un kjeept fa junt selfst. Un aus see jinjen Eelj kjeepen, kjeem de Briegaum. Un dee, dee doa reed wieren, dee jinjen met an to Kjast. Un de Däa, dee wort toojeschloten. Nohäa kjeemen de aundre Junkfrues un säden: Herr, Herr, lot ons nenn. Hee oba säd: Ekj saj junt de Woarheit, ekj kjan junt nich. Doawäajen saj ekj: Siet wacka. Jie weeten nich de Dach ooda Stund, wanea ekj komen woa. You know, soone Wieed to hieren, wajch von mie, ekj kjan junt nich, nich? Daut schaddat eenem meist, wan eena doaraun denkjen deit. Like, wäa wudd wellen met soon Wichtjet aus de Radunk spälen, bat eena jleeft, eena wia sikj eenich jeworden, nu sie ekj reed to mie bekjieren, nu woa ekj mien Läwen noch hanjäwen. Matäus Kapitel 7, ekj jleew de 22. Varsch, ooda doarom, wua dee sajen soo: Herr, Herr, hab wie nich en dienen Nomen Wunda jedonen un goode Dinja un aules? Un hee sajcht: Got wajch von mie, ekj hab junt nie jekjant. Hee sajcht, goode Dinja doonen buta de Radunk haft kjeene Wicht hinja sikj. Daut helt nuscht aun. Wan wie nu woaren proowen, ons gaunzet Läwen, ons de Radunk to vedeenen met ons rajcht auntrakjen ooda ons de rajchte Sproak vetalen ooda no de rajchte Kjoakj foaren. Wan wie met dise Dinja proowen, onse Radunk to vedeenen, Jesus woat sajen en dän Dach to ons: Wajch met junt, ekj hab junt kjeenmol jekjant. Oba wan du hast de Tiet jenomen un diene Sinden bekjant, Johanes, 1. Johanes 1 Varsch 9 sajcht, wan wie onse Sinden bekjanen, dan es hee tru un jerajcht, ons de Sinden to goot to hoolen un ons to reinjen von aule Onjerajchtichkjeit. Hee steit doa, hee haft ons aules jejäft, waut ons fält. Un hee steit doa met de Henj utjestrakjt, sajcht: Hia es daut, waut die fält. Komm daut bloos mau nämen. Un väle Menschen, dee sajen: Oh, een Stekj lenja woa ekj noch proowen selfst. Veleicht rieekjt daut noch too. Veleicht kaun ekj daut bekomen. Veleicht aun jan Dach woat daut Goode een kjlien bät schwanda sennen aus daut Schlajchte, un dan woa ekj doa wada nenn kjennen. Oba wan wie doaraun denkjen, dan wan wie een Jesaz jebroaken haben, waut es de Schult? Wan wie nu dan too stoakj haben jefoaren opp dän Highway, dan kjrie wie een Schwungsadel, nich? Een Speeding Ticket. Un dan waut wie sajen, waut wie haben jedonen ooda nich haben jedonen, dit Ticket es hia nu Proof, daut wie haben daut Jesaz jebroaken. Wie sent dan een Jesazbräakja. Woo kjenn wie dan hia mol fa Strof tolen, om dän Ticket betolen? Oba daut blift opp ons Record. Wie sent dan een Jesazbräakja. Wie haben daut jebroaken. Daut sent dan, daut wie haben irjentwäm omjebrocht, daut wie haben irjentwäm haben doot jemoakt, daut wie jestolen haben, ooda waut, daut sent aul, blift sikj dan aula jlikj. Wie sent een Jesazbräakja, wäajen wie haben een Jesaz jebroaken. Un wan wie nu jleewen, wie woaren näakjstet Mol, woa wie dan 15 Kilometa unja Speed Limit foaren, om daut een bät jlikj to trakjen, daut wie dan daut kjennen nu holen, daut wie dan jlikj mol Jesazbräakja sent, daut schauft jlikj. Daut sent dan, woo sacht wie foaren, ooda woo stoakj wie foaren, wie haben daut eemol jebroaken. Un met Gott es daut krakjt soo, wan wie daut Jesaz jebroaken haben, dan sent wie een Jesazbräakja un dan haben wie ons de Sind selfst aunjegonen, wan wie haben daut Jesaz jebroaken un de Sind, de Beloonunk doavon es de Doot. Wie kjennen nich sajen, nu woa ekj dan, wiels ekj latst hab too stoakj jefoaren, nu woa ekj doawäajen sacht, nu woat daut veleicht sikj een bät aunfangen uttoglikjnen. Daut schauft nich. Wie kjennen opp kjeene Wajch met goode Dinja sennen to doonen, daut sikj uttoglikjnen, daut wie dan woaren kjennen, veleicht hab wie een bät mea Goodet jedonen aus Schlajchtet. Doamet kjenn wie ons kjeenmol reed moaken fa Jesus sien Wadakomen. Wie woaren doa noch wieda läsen, de 14. Varsch sajcht daut, doa fangt et aun, sajcht hee, daut Himmelrikj, daut woat soo sennen, aus wan een Maun opp eene Reis fua un siene Deena roopt un sien Vemäajen aunvetrud. Sajcht, un hee jeef dän ieeschten fief Pinjelkjes Golt, dän tweeden jeef hee twee un dän dredden jeef hee eent. Un jiedrem doano, aus hee emstaund wia to hantieren. Un fua wajch. Un dee, dee de fief jekjräajen haud, dee kjrieech fuaz, ooda dee jinkj fuaz en Haundel doamet un haud jewonnen fief mea. Un soo uk dee, dee twee jekjräajen haud, dee jewonn noch twee mea. Oba dee, dee mau eent jekjräajen haud, dee jinkj un begrof sien Harn sien Golt. Dan om eene lange Tiet kjeem de Har met siene Deena to veräakjnen. Dan kjeem de ieeschta, dee de fief Pinjelkjes jekjräajen haud, un brocht fief mea un säd: Har, du jeefst mie fief, un ekj hab doamet fief mea jewonnen. Sien Har säd to am: Du gooda, trua Kjnajcht, du hast goot jedonen. Du best äwa weinich tru jewast, ekj woa die äwa väl saten. Go un frei die met dien Harn met. Dan kjeem de vea, ooda kjeem dee väa, dee twee jekjräajen haud, un säd: Har, du jeefst mie twee, un ekj hab doamet twee mea jewonnen. Sien Har säd to am: Du hast goot jedonen, du gooda un trua Kjnajcht. Du best äwa weinich tru jewast, ekj woa die äwa väl saten. Go un frei die met dien Harn met. Dan kjeem uk dee väa, dee eent jekjräajen haud, un säd: Har, ekj wist, daut du een hoada Maun best, du arnst, doa du nich jeseit hast, du saumelst, doa wua du nich jestreit hast. Doawäajen haud ekj Angst, un ekj jinkj un begroof dien Jelt en de Ieed, un hia hast du daut diene. Sien Har oba säd to am: Du beesa, fula Kjnajcht. Du wist, daut ekj arnd, wua ekj nich jeseit haud, un saumeld, wua ekj nich jestreit haud. Dan haudst du mien Jelt sult han en de Bank jelajcht. Un dan, wan ekj kjeem, haud ekj mien Jelt met Interest jekjräajen. Dan nemt am mau daut eene wajch un jeft dän daut, dee 10 haft. Wiels, wäa emma doa haft, däm woat mea jejäft. daut hee mea aus jenuach haft. Wäa oba nich haft, von däm woat daut noch jenomen, waut hee haft, un schmiet dän nutzloosen Kjnajcht rut em Diestren. Doa woaren de Menschen jaumren un met de Täne gnarschen. Dit jeft ons uk een kloaret Bilt von woo Gott schaufen deit. Hee haft väle, väle Gowen haft hee utjegoten no aule Menschen. Wie haben aule eene besondre Gow un eene besondre Oabeit to doonen. Sent nich aule de Gow jekjräajen om een Pastor sennen. Haben nich aule eene Gow jekjräajen om Diakon sennen ooda om sinjen ooda waut emma. Oba eene Gow haft jieda een von ons jekjräajen. Un waut doo wie doamet? Wan wie dee sent, waut de een Pinjeltje haft jekjräajen ooda een bät Golt, saj wie, oh, un wan ekj daut nich kaun doonen, waut jana, dan doo ekj leewa nuscht. Dan woa ekj leewa komen, jo, veleicht kom ekj jieda Sindach doawäajen no Kjoakj un horch aun, oba ekj woa mie dolsaten un daut leefste noch nich biefoten, wan ekj kaun nich daut, waut ekj wudd jleichen to doonen. Un begrow ekj daut leewa un lot ekj Gott nich, lot ekj mie nich brucken von Gott wäajen ekj kaun nich krakjt daut, waut ekj jleew, waut de Näakjsta deit, waut de latste, jana haft fief jekjräajen, ekj hab mau eent. Mie es daut eejentlich nich goot, ekj well leewa nuscht doonen, nä? Ekj well leewa bloos sitten un aunhorchen, doawäajen daut saul soo loten, ekj sie goot aunjenomen en de Kjoakj ooda bie Gott, oba werkjlich, werkjlich es miene Jedanken un mien Hoat wiet wajch doavon. Un wan Jesus woat komen, soo aus een Blitz, doa woat kjeene Tiet sennen, doano schwind rannen sennen, irjentwaut to doonen met ons Talent, waut wie bat doa nich jedonen haben. Hee sajcht to dän Nutzloosen, hee ieescht nand hee am een beesa, fula Kjnajcht, un dan sajcht hee, nu schmiet dän nutzloosen Kjnajcht em Diestren. Un ekj jleew, wie weeten von waut hee räden deit, nich? Hee sajcht, doa woaren, de Menschen woaren jaumren un met de Täne gnarschen. Dee sent nutzloose, beese Kjnajchts, waut nich fa Gott läwen, waut nuscht fa am doonen. Dee kjennen nich em Himmel nenn. Wäajen bloos soone, waut haben Gott aunjenomen aus äa perseenlicha Heilaunt. Bloos derch daut Bloot von Jesus, waut am jerajcht moaken deit, bloos doaderch kjenn wie doa nenn. Un wan wie, een Maun, dee säd eemol, wan hee jinkj fa een Moonat jlikj en siene Garage sitten, wua de Koa jehieren deed, hee jleewd, fa eenen Moonat jlikj, emma jinkj doa bie sitten, muak hee nuscht dolla ne Koa, bloos wan hee jinkj en de Garage sitten, aus wan hee jieda Sindach no Kjoakj foaren deed, daut am een Christ moaken deed. Soo no Kjoakj foaren es sea goot, wäajen wie kjennen Jemeenschoft haben, wie kjennen ons Moot toospräakjen. Un ekj wudd aulem daut toroden, daut to doonen. Nich tus auleen bliewen un daut loten bloos fa junt selfst junt Moot toospräakjen. Wäajen aundre kjennen daut väl bäta doonen. Oba bloos no Kjoakj komen, bloos toom jleewen, daut dit es, waut mie een Christ moaken deit. En de Kjoakj sitten aule Sindachsmorjes, moakt ons nuscht dolla een Christ, aus en de Garage gonen sitten, daut daut ons fa ne Koa moaken. Daut schauft nich dän Wajch. Wan dän Wajch schaufen deed, dan wudd et sea, sea väl Christen jäwen. You know, wan wie doaraun denkjen, dan aus wie aul dee, waut Jesus haben aunjenomen, wan wie doaraun denkjen, dan sell wie met een Partner toop schaufen, wäa nich haft Jesus aunjenomen. Un een Dach, een Dach woa wie oppjenomen woaren. Wan du wajch best un dien Partner, met wäm du toop jeschauft hast, un du hast am daut never nich jesajcht, von Jesus un von siene Leew un von siene Jnod un woo hee sikj kunn bekjieren. Woo bloos ons doa nu nenn loten, aus die daut goot, wan dien Partner bie de Oabeit een Dach woat no de Hal gonen. Lot dien Jewessen die tocht doamet, wan du dan denkjen deist, wan Jesus vondoag komen woat, ooda morjen, ooda dän näakjsten Dach, dee Persoon es nich mea wieet aus de Hal. Jo, daut es eene sea iernste Froag, wua wie ons motten froagen, wan wie weeten nich de Dach ooda de Stund. Un wan wie en ons Jedanken noch soo denkjen, jo, daut es eene Persoon, met wäm ekj toop schaufen doo, dee haft sikj nich bekjieet, ekj weet daut. Un ekj jleich nich to dän to vetalen, wan dee sajcht aule Sorten Oschuljet ooda doamet, un met dän vetalen, jo, ekj weet soo scheen, oba wurscht du am de Hal wenschen doafäa? Gott sajcht selfst, hee haft de Hal nich jemoakt fa Menschen, daut es bloos fa de Fient un fa siene Enjel, fa wäm hee daut jemoakt haft. Oba aul dee, waut am nich aunnämen aus Gott, am nich aunnämen aus äa perseenlicha Heilaunt, dee gonen no deeselwje Städ. Un wenschen wie daut opp irjent eene Persoon? Mien Wensch wudd sennen, daut nich een von ons wudd kjennen sajen: "Jo, ekj wensch mie daut." Wan daut woat bloos, woat too schrakjlich sennen. Wan wie ons doa nenn loten, waut de Hal, waut doa beschräwen es von Hal, von Schwäwelblit un Fia un aul dän Torment, waut doa woat sennen. Ekj wensch kjeene Persoon daut. Un see, daut es doawäajen, waut Paulus säd en dän Efesabrief, wäajen de Foolishness von Prädjen. Doawäajen deed hee daut, daut de Menschen wudden kjennen hieren von Gott un von siene Leew. Soo, sie wie reed, wan Jesus sien Wadakomen kjemt, ha wie ons hanjejäft? Un wan wie han, ha wie aul jeprooft ons Partna bie de Oabeit, ooda met wäm wie toop jleichen to backen, ooda even ons Ehepartna. Twee, waut toop woaren en een Bad sennen, nich? Eena jenomen, eena nich. Ha wie aul ons Poat jedonen, an bekaunt doamet to moaken, wäa Gott es? Daut Gott es een Gott von Leew, un doawäajen, wiels hee soo väl Leew haud fa dise Welt, schekjt hee sienen eensjen Sän, daut nich een von ons brukt veloaren gonen. Hee haft ons daut Rezapt jeschekjt, daut nich eene Persoon, waut Odem haft, noch darf veloaren gonen. Jieda een von ons haft vondoag noch de Jeläajenheit, Jesus Christus auntonämen aus ons perseenlicha Heilaunt un ons hanjäwen to am. Un dan nich perfekt sennen, daut kjenn wie nich aun dise Sied de Eewichkjeit hia opp de Welt, wie woaren Fäla moaken. Oba wan du die hast hanjejäft, die hast aunjetrocken met Jesus sien Bloot, wan hee die haft jereinicht, dee diene Sind haft soo witt jemoakt, diene Sind soo witt jemoakt, waut ieescht blootroot wia, soo witt aus Schnee, dan sie wie reed fa sien Wadakomen, wan wie ons han loten rein moaken von am, von sien Bloot. Wie woaren toom Schluss noch toop bäden. Himmlischa Voda, wie komen ver die, ver dien heiljet Aunjesecht, ver dien Jnodentroon vondoag zemorjes. Wie wellen die Dank jäwen, Herr. Wie wellen die lowen un priesen fa waut du jedonen hast fa ons. Daut du hast dien Sän jeschekjt, Jesus Christus, daut hee hia kjeem un leet sikj aum Kjriez noaglen. Un sien Bloot doa aula vegoten deed. Un daut hee doa aum Kjriez stoawen deed. Oba ea hee stoawen deed, haud hee ons noch kunt dän latsten Message jäwen, sajen: "Dit es vollbrocht." Daut hee nu aules haud reed jemoakt, daut wie kunnen no die komen derch am. Un nich bloos daut hee doa stoawen deed, oba daut see am begrowen deeden un daut hee dän dredden Dach oppstunden deed. Daut hee bleef nich doot, hee bleef nich em Grauf. Un daut hee nu bie diene rajchte Haunt sitten deit, Herr. Wie freien ons, Herr, daut wie aul daut kjennen noseenen en dien Wuat, wäajen wie weeten aus Menschen, wie faulen kort. Wie weeten, daut wie kjennen daut nich auleen doonen. Un wan wie dit läsen kjennen, daut du soo väl Leew hast fa ons, daut du dien Sän schekjen deetst, daut brinjt ons Fräd, daut brinjt ons Hopninj. Un Herr, ekj bäd uk bloos fa jiedre Persoon hia, jieda Toohiera, daut wan wie noch eene Persoon haben, met wäm wie toop schaufen doonen, wan wie ons Haunt haben jejäft, un to die, daut wie dan nich wudden aundre, daut wie nich wudden daut toloten bat dän latsten Dach ooda de latste Stund, wie wudden von doa aun aunfangen, de aundre met to deelen, soo aus du hast jesajcht en Matäus 28, daut wie sellen de gaunze Welt romgonen un dän Evangelium to prädjen. Ekj bäd, daut wie wudden aunfangen, von doa, onse Famielje, met onse Kjinja, met onse Frind, Frintschoft, dien Wuat bekaunt moaken, woo goot un woo groot dee es. Un daut wie bloos doaderch kjennen ons opp veloten, daut wie woaren em Himmel komen, daut wie sest nuscht nich haben, wua wie ons kjennen aunhoolen. Wie danken die doafäa, Herr, daut du daut aula soo kloa un dietlich beschräwen hast en dien Wuat, daut wie daut seenen kjennen von ons selfst, wäa du best un waut du fa eene Leew hast fa ons. Ekj dank die, Herr, daut du ons vondoag noch latst, Tiet latst, daut wie kjennen aundre, noch mea Menschen vetalen von diene Leew un von dien Sän un von de Radunk un woo du ons hast jeplont to raden un wuaderch, wiels du soone Leew hast fa ons. Un nich bloos, daut wie woaren em Himmel kjennen komen, oba daut wie kjennen daut Himmelrikj oawen met Jesus toop. Daut hee daut well met ons toop haben. Nich bloos, daut wie doa kjennen sennen aus Enwona, oba daut wie werkjlich met daut kjennen daut aunnämen aus ons Jewenst. Wie danken die, Herr, derch Jesus sienen Nomen. Amen.